Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ спектакль сцена ҫине кӑларчӗҫ. Хальхинче Максим Горькин «На дне» драмине суйласа илнӗ. Вырӑс классики пултарулӑх ушкӑнӗ мӗнпе тыткӑнланӑ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Ку пьесӑна ӑнсӑртран суйласа илмен. Кӑҫал Максим Горький ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитет. «На дне» театрсем лартакан чи паллӑ хайлавсенчен пӗри. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫырнӑскер паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман. Дмитрий Петров режиссер ку драмӑна шӑпах хальхи пурнӑҫпа пӗр килнишӗн суйласа илнӗ. Горький мал курӑмлӑ пулни курӑнать. Вӑл вӑхӑтра вӑл пурӑннӑ чухне ҫыракан драматургсенчен, ҫыравҫӑсенчен пӗр 50 ҫул маларах кайса ҫырнӑ тейӗ пек, килсе курса ҫырнӑ пек туйӑнать. Сцена ҫинче пурнӑҫра вырӑн тупайман ҫынсем. Вӗсем пурте Михаил Костылев тытса тӑракан ҫӗр каҫмалли ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн шӑпи, нуши. Ҫул ҫӳрекен Лука килни вӗсен шухӑш-кӑмӑлне палӑрмалла витӗм кӳрет. Ватӑ ҫын нумайӑшне пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма пулӑшать. Тӗп геройсенчен пӗри Васька Пепел шӑпах тӗттӗмлӗхрен хӑтӑлас тӗллевлӗ. Пепел илес пулсассӑн та вӑл, паллах, мӗнле ҫуралнӑ пӗчӗкренпе, ҫав пурнӑҫпа ӳссе пынӑ. Вӑрӑ пурнӑҫӗпе, ҫав ҫапӑҫу пурнӑҫӗпе тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн шӑпине хӑй ҫӗмӗресшӗн, мӗншӗн тесен тепре чунӗнче чӑнах та тарӑн шухӑшлӑ пулсассӑн, чунлӑ пулсассӑн тепӗр. Вӑл, паллах, ҫав ҫиеле тухатех вӑл, тем тесен те. Турри пани пур унта, паллах. Бубнов сӑнарӗ те хӑйне евӗрлӗ. Вӑл пурнӑҫра мӗн пулса иртнине веҫех лӑпкӑн йышӑнать. Бубнов пеккисем те паянхи пурнӑҫра сахал мар. Ҫавӑнпа та эпӗ шутланӑ тӑрӑх, эп хамӑн ӑсталӑхпа камӑн чунне те пулсассӑн хумхантаратӑпах, шутлама ыйтатӑпах. Пурнӑҫ тӗллевӗ тата ҫын пӗлтерӗшӗ мӗнре? Вилӗм хыҫҫӑн мӗн? Горький пьесинче питӗ нумай ыйту хускатнӑ. Вӗсене куракан кашни хӑйне хӑй хуравлать. Эпир ҫамрӑксен театрӗ ҫамрӑксем валли ӗҫлетпӗр. Апла пулсассӑн пирӗн шутламалла ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пирки. Эппин, енчен те кашни кун ирхине тӑрсассӑн хама хам эпӗ алла илсе калӑпӑр пӗр утӑм тутармасассӑн эпир инҫе каймастпӑр. «На дне» пьеса шкул программинче пулин те спектакль ҫитӗннисемшӗн те усӑллӑ. Репертуара ӑна ҫӗнӗ пултарулӑх сезонӗнче кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.